Nabi. Saya mulakan dengan kitab Sahih Al-Bukhari. Penulisnya adalah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari yang hidup pada awal abad yang ketiga dan meninggal dunia pada pertengahan abad yang ketiga. Menghabiskan waktunya untuk mencatat, mengumpulkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadis Nabi Muhammad itu dikumpulkan setelah wafatnya baginda Rasulullah menjadi satu kumpulan buku yang ditulis, dihimpun demi untuk menjaga agar supaya hadis ini tidak hilang daripada umat Islam, oleh kerana hadis Nabi itu adalah penafsir kepada isi kandungan Al-Quran yang tidak ada sebaik-baik tafsir kepada Al-Quran melainkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadis Nabi ini dikumpulkan setelah wafatnya Rasulullah dengan sebab yang kokoh, yaitu Nabi sendiri pernah melarang as-sahabah mencatat hadis di zaman Nabi. La taktubu anni, jangan kamu catat apa yang aku kata, yang aku ucapkan selain Al-Quran. Larangan itu adalah diucapkan oleh Nabi sendiri. Jangan kamu catat dari aku kecuali Al-Quranul Karim. Maka sahabat ketika itu tak seorang pun yang mencatat hadis Nabi kecuali Al-Quran yang dibaca oleh Nabi. Itu yang mereka catat. Maksud Nabi larangan ini adalah ingin agar supaya tidak berlaku campur aduk antara hadis Nabi dengan Al-Quran yang dicatat, sehingga tidak dapat dibezakan yang mana Quran, yang mana hadis. Mungkin perkara kecelaruan itu akan berlaku di zaman para sahabat yang tak hadir, yang mana satu Quran, yang mana satu hadis, apatah lagi generasi yang akan datang. Maka dengan demikian, untuk mengelak perkara itu berlaku, Nabi melarang para sahabat untuk mencatat selain daripada Al-Quran, yaitu wahyu Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi mengatakan, la taktubu anni ghair Al-Quran, jangan kamu catat daripada aku kecuali Al-Quran sahaja. Sehingga yang tertulis di zaman Nabi selama 23 tahun Nabi berdakwah adalah Al-Quran, yang dicatat oleh ramai para sahabat, yang pada akhirnya dihimpunkan setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu kemudian setelah wafatnya Rasulullah di zaman Sayyidina Abu Bakar belum dicatat lagi, di zaman Sayyidina Umar belum dicatat lagi. Ketika muncul fitnah pemalsuan kepada hadis-hadis Nabi, sehingga tidak dapat dibezakan yang mana satu benar, yang mana satu salah, yang mana yang Nabi cakap, yang mana yang bukan Nabi cakap. Maka ketika fitnah itu berlaku, maka semua para sahabat yang hadir setelah itu berijma', bersepakat untuk menghimpunkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yaitu bila berlaku fitnah pemalsuan tentang hadis Nabi Muhammad. Pemalsuan itu datang dengan kumpulan-kumpulan puak-puak tertentu yang ingin mengelirukan tentang al-Islam, maka mempergunakan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mereka tidak menjumpai ruang untuk memalsukan Al-Quran. Sebab Quran sudah dicatat di zaman Nabi, yang mencatat lebih daripada seorang. Untuk memalsukan Al-Quran mereka tak jumpa ruang. Sebab yang menghadiri turunnya Al-Quran, para sahabat menjadi saksi yang cukup kuat. Akan tetapi hadis Nabi karena tidak dicatat, mudah kelompok-kelompok tertentu yang ingin merosakkan Islam daripada narasumber Islam itu sendiri. Karena tak jumpa ruang di Quran, daripada hadis Nabi mereka menjumpai ruang, maka berlakulah pemalsuan daripada kalangan Khawarij, daripada kalangan Mu'tazilah, daripada kelompok-kelompok yang ingin merosakkan Islam. Maka pemalsuan hadis
Nabi Muhammad SAW berlaku. Contoh pemalsuan hadis ini berlaku kepada seorang yang mempunyai sifat fanatik kepada satu golongan yang tidak cocok dengan golongan lain. Dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'ala an-nasi zamanun rajulun yuqalu Muhammad ibn Idris fa huwa ashaddu min iblis. Kalau akan datang satu zaman, seorang namanya Muhammad bin Idris, yaitu Imam Syafi'i. Dia lebih teruk daripada iblis. Karena tak suka dengan Imam Syafi'i, karena benci, karena ta'assub dia dengan dengan tuannya, dengan kelompoknya. Sementara Imam Syafi'i banyak pengikutnya, dia tak puas hati, maka ingin supaya orang itu meninggalkan Imam Syafi'i, mendatangkan hadis yang palsu demi untuk memihak ataupun memenangi kelompoknya dan mengalahkan kelompok yang lain. Maka muncullah hadis-hadis seumpama ini. Di antara pemalsuan yang berlaku kepada hadis adalah orang yang dalam hal yang sangat kecil pun juga kadang-kadang mendatangkan hadis yang palsu. Seperti satu orang, dia jual terong. Tahu terong? Terong. Kita ini punya bahasa susah sikit. Terong. Dia jual terong ini tak laku, tak ada orang beli. Macam mana supaya orang beli barang ni, barang jualan dia? Dia kata, ya qala Rasulullah SAW, Babinjan, terung itu adalah ubat kepada segala penyakit. Dia guna hadis Nabi SAW. Perkara ini berlaku kepada golongan orang-orang jahil, orang-orang yang tak punya ilmu dan tidak melihat bagaimana kedudukan hadis itu yang mendampingi Al-Quran sebagai nas suci yang menjadi sandaran sumber hukum kepada umat Islam. Maka karena fitnah-fitnah seumpama ini berlaku, para ulama bersepakat dan bergerak untuk menghimpunkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka di dalam berusaha menghimpunkan hadis karena mereka itu jauh daripada generasi Rasulullah, maka mereka amat berhati-hati di dalam meriwayatkan hadis Nabi. Tidak sembarangan mengambil hadis daripada sembarang orang. Mesti orang yang nanti ambil ini thiqah, wara, alim, saleh, dan juga amanah orangnya, sehingga mereka berusaha mencari para sahabat untuk mengumpulkan, meriwayatkan daripada mereka hadis untuk dihimpunkan dalam satu buku. Dan salah seorang daripada mereka yang teramat berhati-hati untuk menghimpunkan hadis adalah Al-Imam Al-Bukhari. Walaupun kumpulan hadis Imam Al-Bukhari itu hanya beberapa ribu sahaja, bukan bermakna hadis Nabi hanya para sahabat untuk mengumpulkan, meriwayatkan daripada mereka hadis untuk dihimpunkan dalam satu buku. Dan salah seorang daripada mereka yang teramat berhati-hati untuk menghimpunkan hadis adalah Al-Imam Al-Bukhari. Walaupun kumpulan hadis Imam Al-Bukhari itu hanya beberapa ribu sahaja, bukan bermakna hadis Nabi hanya apa yang ada dalam Sahih Al-Bukhari. Dan ianya juga bukan bermakna Imam Bukhari hanya hafal hadis yang ada dalam bukunya. Imam Bukhari ratusan ribu hadis dia hafal, tetapi tidak semuanya dicatat. Sebab yang dihafal oleh Imam Al-Bukhari tidak semuanya memenuhi kriteria yang layak untuk diletakkan dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Yakni dari segi kekuatan orang-orangnya yang meriwayatkan itu dipilih oleh Al-Imam Al-Bukhari, sehingga dikatakan Al-Imam Al-Bukhari kalau meriwayatkan daripada seseorang itu adalah mesti berjumpa dengan orang yang dia meriwayatkan berita itu untuk memastikan berita yang disampaikan kepada Imam Bukhari benar. Dan Imam Al-Bukhari setiap kali mencatat mesti dalam keadaan berwudu.
sebelum mencatat mesti istikharah, memohon agar supaya apa yang dicatat, apa yang diriwayatkan adalah memang benar datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usaha seumpama ini dilakukan oleh Al-Imam Al-Bukhari adalah sebagai satu tindakan amanah kepada hadis Nabi Muhammad yang tidak merupakan atau bukan merupakan sembarang hadis. Meriwayatkan hadis Nabi adalah tidak seperti mana meriwayatkan cakap orang lain. Sebab meriwayatkan hadis Nabi mesti tepat macam mana Nabi cakap. Meriwayatkan hadis Nabi tidak setepat mana yang Nabi cakap akan dikatakan dia berdusta dengan hadis Nabi Muhammad. Berdusta dengan hadis Nabi Muhammad tidak sama dengan berdusta dengan menukil cakap orang lain. Nabi bersabda, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa yang berdusta sengaja dengan hadis aku, maka bersiap sedialah untuk dicampakkan kepada api neraka. Dalam riwayat yang lain, berdusta kepada aku, yakni menukil apa yang dicakapkan, dikatakan daripada aku, padahal bukan daripada aku. Berdusta kepada aku tidak sama dengan berdusta dengan orang lain. Berdusta dengan orang lain mazmum, berdusta dengan Nabi dosa besar. Maka demikian ancaman yang ada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar supaya mereka yang merawi hadis itu adalah berhati-hati. Pada masa yang sama, dan ini adalah salah satu sebab saya pilih untuk memilih subjek hadis, adalah Nabi mendoakan kepada orang yang mengkaji, yang mendalami hadis dan mengajarkan kepada orang lain. Doa khas diberikan oleh Nabi yang kita berharap moga-moga kita termasuk dapat berkah daripada doa itu. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw 'amin sami'." Semoga Allah memberikan cahaya kepada wajah seseorang. Ya, ini doa Nabi. Keceriaan atau sinar cahaya pada wajah yang dimaksudkan adalah di dunia dan juga di akhirat. Karena di akhirat nanti Allah menyebutkan hanya ada dua warna kepada wajah. Di akhirat nanti wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhu yawma idzin basirah tadunnu an yuf'ala biha faqirah. Wajah-wajah nanti di hari akhirat nadhirah, yakni cerah, bercahaya, dan kepada Tuhannya mereka akan melihat. Dan wajah yang kedua yang gelap, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Di hari akhirat nanti ada wajah yang bercahaya dan wajah yang gelap. Di antara doa yang diberikan oleh Allah kepada mereka yang meriwayatkan dan menyampaikan hadis adalah semoga Allah memberikan cahaya cerah pada wajahnya di dunia dan juga di akhirat. Maka dengan demikian kata baginda Rasulullah, semoga Allah memberikan cahaya kepada wajah seseorang sami'a maqalati, yang dia dengar cakap aku, hadis aku, perkataan aku, fawa'aha, lalu dia memahaminya. Dia dengar lalu dia paham, tidak cukup mendengar sahaja, memahaminya. Macam mana cara memahaminya? Ya, belajarnya kita ini berusaha untuk memahami hadis Nabi Muhammad SAW. Fa'addaha, lalu dia menyampaikan hadis yang dia dengar dan dia paham, seperti mana dia dengar dan seperti mana dia paham, disampaikan kepada orang lain. Farubba muballighin aw amin sami', terkadang yang mendengar terkadang yang disampaikan kepadanya lebih paham daripada yang menyampaikan. Nabi mendoakan supaya wajahnya bercahaya bagi mereka yang mahu mendengar hadis, memahami dengan belajarnya dan menyampaikan kepada orang lain. Dan juga doa yang kedua adalah
terkadang pemahaman itu akan diberi, yakni tambahan pemahaman itu akan diberi oleh Allah kepada yang disampaikan kepadanya lebih daripada yang menyampaikan, tambahan ilmu itu. Hadis Nabi ini yang tersurat berbeda dengan yang tersirat. Yang tersurat sudah disampaikan oleh Nabi, tapi makna yang tersimpan di dalamnya sentiasa diperbaharui, tergantung Allah akan beri kepada siapa pemahaman kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sekelumit berkenaan dengan sejarah penghimpunan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang yang teramat berhati-hati dalam meriwayatkan hadis adalah Al-Imam Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari, yang sampai ulama berkata bahwasanya sebaik-baik kitab, sesahih-sahih kitab setelah Al-Quran adalah kitab Sahih Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Ini berkenaan dengan hadis Al-Bukhari.